Joo, tervetuloa tulemassa takaisin Minecraftiin. Joonipäivä kalenteri juurta. Peikkä se systeem on salaperäinen koht, missä varjat mitmeit salatusii. Inimkont on tuhanteit aastait yrittänyt juuta universumi varjattu tõeni, millest kõik alkas. Yks on kindel, energiat muuttuvat tukevamaks. Liikume iga päevaga eesmärgile lähemale. Tähed säravad kirkkalt kuu atmosfäärita taevakohal. On aeg jätta hyvasti kuuga ja liikuda edasi. Järgmine taevakeha, millel maandume, on Veenus. Veenus on kiviplaneet ehk üks päikesesüsteemi maataolistest planeetidest. Minu jaoks on aasta ilusaim aeg see, kui Veenusel õitsevad kirsipuud. Mis on sildi peal kirjas? Number 19. Ja Veenus. Õige. Just praegu on õige aeg olla Veenusel. Veenus ja Maa on enam-vähem ühesuurused planeedid. Väidetavalt on Veenus üks kuumim päikesesüsteemi planeet. Teadlased usuvad, et kunagi on Veenus olnud kaetud veega. Siin seal ongi näha mõned stalaktiidid ehk tilkekivid, mis tekivad veest välja sadestunud lubisooladest. Oleme tuvastanud ka mõned kuivanud põõsad ja korallid. Ja päevaülesanne, taustatud teaduse huvilised. Valgus on süüdatud. Päevaülesanne on tehtud. Viskame planeedile veel korra eemalt pilgu peale. Muuseas, Veenuse lõunapoolusel leidub eriti rikkalikult tilkekivisid. Ja kes nüüd hästi hoolega vaatab, siis näeb, et tilgubki. Ning juhul, kui sa nägid siin mingeid mustreid või kujundeid, siis ära muretse, sinuga on kõik hästi. Kõiges on süüdi pareidoolia. Siin on veel üks tünn, millesse on valmis pandud kosmose amb. Ammud on keegi meile kaasavõtmiseks valmis pannud, suur tänu. Siin Veenusel on eriti selgelt tunda ebakummaliste energiate lähedust ja mõju, mida teadlased normaalse tavainimese mõistusega seletada ei oska. Oleme kinni püüdnud signaali, mille algallikas asub päikese taga. Veel usume, et oleme tuvastanud mingi tugevama jõu, mis meie lähima tähe ehk päikse oma võimusesse on haaranud. Aga kuidas? Homme kosmoseseiklus jätkub. Püsi lainel ja ei muut kui nägemiseni.